Jadi guys, sekarang aku mau bikin slime dari clay. Ini dia claynya. Aku tuh udah milih satu warna, yaitu warna. Tadi aku udah cap-cip-cup sebelum bikin video ini nih warnanya. Aku dapat pink dan coklat. Ini tuh udah disatuin pakai double tip ya. Aku milihnya dua-dua. Kayak ini dia bahan-bahannya. Ini wadah, sendok takar 5 mili, air, gak pakai gelas juga gak apa-apa ya guys, terserah mau pakai apa ini mah. Dan juga sabun. Ini di sini aku pakai My Baby Kids ya guys. Oke, segitu bahannya. Sekarang kita mulai ke caranya. Pertama, kita ambil wadahnya bertutup ya, soalnya bisa mau nyimpan terus ditutup. Terus kita buka, lalu ambil clay, buka ini aku kasih double tip ya, tapi kalian mau kasih mau enggak juga biarin. Buka claynya, kalau kataku sih disobek ya. Selesai juga ya. Nah, dia disobek. Tuh guys, disobek. Aku mah disobek guys biar gampang ngeluarinnya. Jadi gak nempel juga guys. Kita taruh di yang besar ya. Kalau kataku disaranin ya sama aku, wadahnya tuh besar gitu ya. Sobek lagi guys tuh, jadi dia tuh nggak nempel lama. Nih, sekarang kita satukan. Iya, kalau kataku sih warnanya jadi coklat muda gitu ya guys, coklat kemerahan tapi muda. Lucu gitu sih warnanya. Tuh kan guys, aku benar. Tapi ini kita belum terlalu rata. Masih ada pink-pink. Oh ya guys, kameranya. Nah, ini udah jadi guys, tuh warnanya jadi seperti ini. Lalu kita simpan di wadah, tapi diratakan gitu ya kalau bisa. Oke, gitu guys. Di situ kita kasih air. Ini airnya kita 1 sendok dulu ya. Kayaknya main butuh 3 sendok. Tapi kita 2 dulu. Bisa terlalu encer. Terus kita aduk deh. Kayaknya ini mah 2 juga cukup ya. Kayaknya karena aku biasanya bikinnya banyak. Tapi ini kayaknya kurang. Kurang air ya guys. Sesendok lagi. Capek juga ya guys. Ini pegal kameranya, nggak mau ikut-ikutan. Apa ya guys di sini? Soalnya aku pegal. Oke guys, kalau udah rada kayak cair, kayaknya harus cair deh. Tambahin lagi sekali.
Oke, kalau rada lengket, kita kasih ini sedikit demi sedikit ya guys. Ini aku pakai tangan. Kalau kalian geluh gitu boleh pakai sendok. Emang nggak geluh ya guys, jadi aku pakai tangan aja. Segini guys, kayak masih ada sabun gitu ya, keras lagi. Kayaknya aku kebanyakan sabun guys, jadi sabunnya tuh gak boleh terlalu banyak gitu ya guys. Jadi aku salah, malah kebanyakan sabunnya. Kalian gak boleh sebanyak aku ya, harus lebih dikit berarti. Oke, kalau kalian rasa slime kalian keras gini, aku ini keras ya, soalnya aku kan suka slime. Jadi kita tambahin air lagi sesendok. Gila, kalau ada gini nah guys, 9 nyawa mau samamu saja semua. Ini masih keras kalau kataku, belum smooth. Ini rada isinya kamu selama ini kau jatuh cinta. Gila. Ini terserah ya guys, secukupnya kalian. Menurut kalian tuh cukupnya segimana gitu loh airnya, jadi jangan terlalu banyak juga ya, malah jadi encer. Aku pernah malah jadi encer, jadi aku ya perbaiki lagi, terus dibantuin sama adik aku. Itu malah kayak tofu slime. Tunggu guys, coba kita di sini tambahin air. Dua sendok, 3 sendok. Kita biarin dia meresap. Oke, kayaknya udah meresap. Aduh guys, ini kayaknya yang aku mah gagal deh. Tunggu guys. Dek, adik sini. Ini kenapa ya slime-nya? Ini kan aku tadi itu kebanyakan sabun. Terus ini jadi kayak tofu slime. Coba kamu diperbaiki. Keras. Maaf ya kalau gak bisa. Gak apa-apa, tapi asal harus lebih smooth. Sini loh. Coba aku. Aduk-aduk dulu aja, jangan ditambahin apa-apa dulu. Aduk terus. Gitu guys. Jadi guys, kalau sama kalian keras, tambahin air sedikit-sedikit, terus aduk-aduk terus. Kalian kayak udah fluffy slime. Udah fluffy belum? Baru lembut. Masih keras. Tambahin air dikit guys. Ya udah lembut guys.
Belum fluffy amat sih. Cuman ya kataku fluffy. Ternyata itunya tuh kuncinya tuh diaduk ya. Ini masih keras ya guys. Udah lumayan semut yang aku. Coba pinjam. Udah mulai sih. Cuman ya kurang semut aja. Tinggal kurang semut ya. Masukin sini. Oke guys, menurut kalian sampai smooth banget. Guys, menurut kalian ini slime aku bakal berhasil atau bakal gagal ya? Nih, Ini tar ada rambut. Nih, tuh ambil. sama kamu. Ya udah kalau gak mau. Sini, awas dulu lepas. CD-nya tuh. Cair kan? Tunggu. Aku bikin kayak tuyul dulu. Terus teksturnya udah empuk. Nah kalian ini berhasil atau gagal ya guys? Ini sih kataku ada lengket, tunggu. Kalau digituin tuh lengket. Tuh kan lengket sedikit. Tuh nempel. Tuh guys, jadi ini tuh smooth ya. Jadi sampai slime-nya tuh bisa gini. Kayak gini nih. Fluffy ini namanya tuh. Kayak apa namanya itu? Ulali. Ya udah kayak berkaca-kaca gini nih. Berkaca-kaca. Tuh, Nah gini nih. kayak gini. Udah kayak putus-putus gitu. Putus-putus apa? Putus pas mau bikin gelembung. Kalau slime activator kan beda. Kalau kata ChatGPT sih ya, coba sini. Katanya bakal lebih smooth kalau dikasih ini guys. Lem putih sedikit, lem bening. Kita coba sedikit banget. Enggak banget sih. Kalau ini mah kalau kalian mau aja ya. Kalau udah terima kasih sudah menonton. Bye. Kalau udah ya. Kalau kalian nggak punya. Bakal di YouTube-in gitu. Ayo. Di chart di Namanya tuh. Ih, kan mereka ini tahu. Oh, kamu tuh pinter atau enggak ini anak? Kurang nggak? Tuh guys, lebih smooth gitu loh. Maksudnya lebih meler. Kalau pakai lem putih. Nah ini kita singkir dulu. Sini.
beresin aja. Ini tuh ternyata aku beli untuk apa namanya? Untuk frame doang, Ayu kan buat di sekolah. Iya. Sumpah. Ini aku Aduh. nggak pakai di sekolah. Di sini ada. Ayu bunyi. Lebih semut. Mm-mm. Ternyata ChatGPT agak bener ya. Wih, lumayan. Emang agak ada putus-putusnya sih. Cuman ya ini tuh smooth. Iya. Wangi lagi guys, karena tadi sabun tadi. Tuh, wangian. Jadi sabunnya harus kalian pastiin wangi ya. Kalau sabunnya bau nanti sabunnya juga bau. Iya. Ini wangi. Tapi kalau udah lama juga Lihat guys. bakal bau kalau udah lama juga. Kalau udah lama, walaupun sabunnya itu wangi, kalau udah lama bakal Aku bau. juga pernah guys kayak keras atasnya tuh. Makanya setiap hari kalau kalian punya, kalian harus rawat. Setiap hari ya, setiap hari harus dirawat. Aku kena ini nempel. Enggak lah, kita tuh punya tangan slam. Iya. Kan kita sering bikin slime. Aku punya tuh kayak gini nih. Ini nih guys. Nah gitu nih. Nah gini. Hat. Lomba Kalau kayak tadi ya guys. Ih, banyakan aku. gini nih. Ini gini nih. Ya, tapi udah dihancurin. Tuh, gini nih. Nah gitu ya. Yang ini. Ya yang itu. Tuh, Wih. bolong. Nah, terus di sini tadi ada kayak apa? Slime lagi kayak ada. Sini. Oke guys, cukup. Cukup untuk video kali ini ya. Kalau kalian mau nonton lagi, ntar kita bikin lagi ya. Nanti komen aja di bawah. Iya, di bawah ya, bukan di atas. Kalau nggak bisa komen, ya kirim aja di videonya gitu loh. Kasih caption gitu. Iya, Kak, aku mau lagi kak. Gitu. mau bebas mau WA, mau Enggak. gitulah. Nah, kalau kalian mau nonton lagi, tinggal itu ya, tinggal bilang ya. Nah, ini ada rambut. Kalau kalian merasa kayak ada rambut itu, kalian langsung ambil, ya kan? Apa sesuatu gitu. Ini nih. Segitu dulu kita guys. Bye-bye. Kiss bye, kiss guys. Bye-bye. Bye-bye. Langsung itu.